Ашылмаған да ғой. Бір деп течка қойылғандарды біле бер, әне қанша жоқ. Жоқ, біз егер істейтін болсақ, мынаны алып тастайтын едік қой, жаңа қызықсыңдар ғой. Бізге алыс кет, алыс кет демей, өз қастарыңызды ұстағандарыңызды бағына бітіретін едік. Апай қайда дейтін? Апай дұрыстап, әділ түрде дұрыстап санап шығайық, санап шығайық дедім. Апай санап ішінде қанша не шығып отырады? Санасаңыз, мұғалімдер мынандай қылса, апай. Анау қандай қазақ қой? Таза ма? Иә. Онда мынаның ішінде таза қағаз блокноттар бар. Мынаның ішінде таза блокноттар бар. Бар ішінде мынаның мен сіздерге айтайын, бар біз санап отырып апарған кешке дейін. Ары кетсе 100-ге жетпейтін адам дейді. Жоқ, жоқ. Сен деген тез сұрап алып отырдық қой. Санап шығайық, санап шығайық. Санап шығайық, мынаны алып тұрсаңыздар бөлек. Мен тап таза билетімді шығып арасына. Мен адамдан үшін тұрмын. Еще файлдар тұр ғой, жеке тұрғанда. Ішінде файл алынғаны да болуы мүмкін. Өзіңізше. Мен қой заңға жазып жүрсіз, мен әңгіме. Қой арам, қой арам ғой Скул, бұл не жасы? Бар ғой. Сосын көрсетіп жібересіз ба, белгіленген ба? Ano taza, sol aslında olsa taza. Bunda taza. Sol taza, sol yen aslında olsa. Blok, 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 ket vatır mı? Apayınla. Ket vatır, ket vatır şimdi. Buna o da taza. Taza. Taza, taza. Arap şamız mı? Taza. Çok da bülütün de ket vatır mı? Buna nın işinde 500-600 bülütün. Сол шығардық қой жаңа ана жерден барлығын соны шығарып тастап белгіленгендерді әкеп тұр ғой. Апай тазасын қарайтын. Апай онда 500 мүмкін ғой белгілене жеру мүмкін. Жоқ, сол белгілегенді мына 8 комиссия не бітіріп тұр жаңа соны тексермей. Апай сізге дегеніңіз жаңа. Жеп шолсын. Қып қызыл заңсыздық апай. Жоқ, ана бюллетенді біз тексеруіміз керек, біз Рим апай. Біз таңғы сағат 6-дан неше жасап жібердіңіздер. Олар шаршап отырғандандар. Апай, наусыздық, қып-қызыл заңсыздық. Ішінен таптаза бюллетендер шығып жатыр, жаңында видеоға түсті оның бәрі. Көрдік. Мында жоқ деген таптаза бюллетендер де мына жаққа кетті. Мынау 20-ші учаске, Рима Сабыржанқызы, 23-ші учаске. Мына жерде дұрыстап, дұрыстап санайық, мында әділ сайлау болған жоқ. Таптаза бюллетендер иә деген бюллетеннің ішінде екен. Техника, сон апай қайтып қарап шығып, ананың ішінде. Апай, мен сізге сайлаушы жіберуі мүмкін, сайлаушы белгілемеуі мүмкін. Апай, жаңа алып тастап қой ана жерге. Қойыңызшы, қойыңызшы. Апай, апай, бері қараңызшы. Жаңа есептеген кезде жақындамай ауыстырсаңыздар, менің комиссиямды есептейтін. Рим апай, сіздер есін шығардыңыздар, өзіңіз жөн тұрдыңыздар. Рим апай, қараңыз. Президент сайлау емес, мынау парламент сайлау емес. Референдум ғой, құрсын әділ өткізіп берейікші. Халықтан ол болған кешегі қаңтардағы қандығандардың оқиғасын болған қайталайсыз ба? Халық болған қалайсыз ба? Әділ өткізіп жатырсыз ба? Апай, енді ана жерде қалай әділ болады? Тап таза бюллетендер шығып жатыр. Мында Мадинкаға звондаңызшы, звондаңызшы, звондаңыз, звондаңыз. Мына сөйлеңізші. Мына жерде дауыс шыққан жоқ, 1200 ешқандай да дауыс шыққан. Менің белгім бойынша 540 және мына басқа да бақылаушылардың жазуы бойынша 540 барлығымызды сақпада кетті. 540 емес, 700 адам. Жарай, 700 дейік. Сонда қалған 400-470 адам қайдан пайда болды? Мына жерде бос бюллетендер көп кетті. Жаңа менің де видеома түсті. Yes.